Di Salud na Aruba, di cuatro biaha aki ta wordo organisa reunion caminda minister di Salud di Aruba, Corsou, Sint Maarten y tambe e staatssecretaris di Ministerio di Volksgezondheid, Welzijn en Sport ta participa pa trata diferente tema di interes comun di salud pa e cuatro paisnan aki den Reino. Nos ta contento cu Aruba por host e conferencia aki, cuminsando awe dialuna y ta termina diabierna, cu naturalmente bishita di secretario di Estado di Ministerio di Volksgezondheid, Welzijn en Sport. Varios tema cu ta wordo trata, tema naturalmente di salud. Un tema importante ta e implementacion di International Health Regulation, caminda nos tambe papia di ship sanitation, un tema hopi importante sigur pa Aruba, den cuadro di genera entrada tambe pa pais Aruba, un tema en comun di sigur tres pais den Reino. Un otro tema hopi importante cu nos tambe ta discuti ta e pandemische paraatheid, cu e paisnan den Reino, Aruba, Corsou, Sint Maarten, ta preparando mes si en caso pasa cualkier eventualidad despues di 2 aña di Covid, cu nos a siña, cu nos lo haci diferente, con nos ta preparando mes. Den caso di Aruba, Aruba tambe ta comparti cu e paisnan den Reino cu ya caba nos a prepara un landsverordening pandemische paraatheid, caminda e intencion ta pa nos reemplasa e Covid insurance cu turistanan ta paga, bin cu un tipo di bestemmingsheffing y e entrada cu ta wordo genera pa medio di bestemmingsheffing aki tambe wordo inverti back den, entre otro, per prepara, percura pa nos prepara nos mes, amplia nos capacidad di ICU y tambe inverti den cuido y prevencion. Y nos tambe comparti esaki cu e paisnan den Reino pa nan tambe ta di acuerdo pa nan tambe introduci un tipo di bestemmingsheffing asina, pa asina por genera entrada pa tambe prepara cu si en caso algo pasa, bo tin suficiente fondo pa inverti back den cuido.